Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee na ruac dee na jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ ci Doctor Riek Machar Teny, kuäär SPLM-IO. Cɛ jek kɛnɛ kuäär South Africa ni Cyril Ramaphosa. Kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan. Jɛn ruac dan ban liŋ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Kɛn kɔn ɣöö nhiam rɛy ruac mɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin nöŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kɛ ji̱ gua̱a̱th dan cikɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ɛ ruac ban liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱diɛn. Kɛ bendɛ ɛn Cyril Ramaphosa kɛ kui̱ mal kä ca jɛ lurä ni ti ŋuan. Ji̱n cɛ jek kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Cɛ wä kɛ muktab dan ti Doctor Riek Machar Teny Dhurgon thin. Ci kɛ ruac kɛ kui̱ mal kä kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kä ci Doctor Riek Machar bä cɛ ruac kɛ tin kɔn tin dee kui̱ny gui̱ni. Kiɛ tin dee mal dee jɛ pen kɛ ben rɛy wec South Sudan, ci kɛn lat kɛnɛ Ramaphosa kiɛ Cyril, la kuäär South Africa, ci ben rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn ti ŋuan luŋ ci kɛn kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dee lat. Ci jɛ lat ɛ guan ɣöö South Sudan ŋotdɛ thilɛ mal cin ben thin ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kä tin kɔn tin go̱o̱r kɛn ɣöö dee lat. Ce̱tkɛ nɔni refugee duɔ̱ɔ̱p dee kɛ luɔc rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn refugee kɛn tin kɔn tin bi kulɛ bi kuany. Kɛ ɣöö mëë jiɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan ci raan jiɛn lo̱ nhɔkɔ jɛ jiɛn kɛn kɛ kui̱ ko̱o̱r. Nɔmɔ ka̱n rialikä. Kumɛ South Sudan ɣöö dee kɛ luny jɔk kɛ kui̱c mɔ derɛ kui̱ny gui̱ni derɛ jɛ pen. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Ɛ nyɔk cɛ ruac kɛ kui̱ Unified Force, kɛ ɣöö ŋotdɛ ka̱n Unified Force ka̱n lath lɛt. Wi̱i̱ kä kurkä ca lath ni 6%, kɛn in kɔn tin kiɛ bakɛl wi̱i̱ kurkä, kɛn in kɔn in ca lath lɛt, ɛ lo̱ ŋot 47 wi̱i̱ percent wi̱i̱ kä kurkä ŋot kɛ jɔr ti ka̱n lath lɛt, ɛ la kä Unified Force kiɛ di jɛn da̱a̱n la National Army duŋ South Sudan. Cɛ lat ɣöö nɔmɔ ŋotdɛ. Ɛ nyɔk cɛ nyɔk kuɛn ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan ŋotdɛ kɛn kɛn ŋot tin kɔn tin dee yɛn South Sudan, kɛn kɛn kɛ ni lath lɛt ala permanent constitution tin dee kui̱ny gui̱n dee kulɛ yɛn kɛ kɛ. Jɛn nɔmɔ ŋotdɛ ka̱n lat. Ci kuɛn Salva Kiir Mayardit, cɛ ni diaal cɛ kɛ cual gua̱a̱th kɛl, gua̱a̱th mi ci na wä jek kɛ Cyril Ramaphosa, cɛ gua̱a̱th cɛ rialikä mi ci ni diaal wä thi̱n, ko bɛ wä jek kɛ ni diaal kɔn tin la kumɛ kiɛ ni ti kɔn tin di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, ti la kua̱r, kɛ wä cɛ bɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cikɛ ruac kɛ kui̱ malkä min bekɛ Cyril Ramaphosa rɛy wec kä South Sudan. Kɛ wä mi bek kui̱ malkä thil mi dɔ̱diɛn bekɛ jɛ. Wä bɛ mal bɛ bi guic ɛŋu mi pen mal kɛ dup tin kɔn tin yar kɛ mal kɛ wä dɛr ben rɛy wec kä South Sudan kɛ dup tin kiɛn dee kui̱ny gui̱ni, dee kɛn ɛ ja ca jɛ bi lat wec kä South Sudan. Ɛ jɛ ruac dan ci kɛn ɛ kuɛn, kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee South Sudan dɛr kui̱ny gui̱ni dɛr jɛ lat, ɛ thil riɛk mi bi lɛ tuɔɔk thi̱n. Bi kɔ ben i̱ tet kɔn tin te mal tet kɛ diɛn cɛ kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, dee kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee mal no̱o̱ŋ kɛ jɛ dee kɛn lat kɛɛl gua. Nɛmɛ jɛ lɛ dan dee kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal. Bye bye.